Ti Facebook paylaşmış biker, mi etiketlemiş ker. Nêşkena etike, nê, çî, bilgisayar o semed. Wextano yo embaz qal ken, ti eşkên çî bikir. Paylaşmayı açabilirsin. Neyse, ma hê gonî program de, şar ma delal her wext sê hona rey şond şima, cê ma de ke şon, o semed ma von şonê şima, weş û selamet ib. Ama enî vîdeo ma YouTube id monên, Twitter id monên, kom çi wext, kom wext enî vîdeo sêr kerd, o wext yê weş ib, selamet ib înşallah. Şar ma ezîz û delal û rind, weş û sê awê Munzur, sê awê Çolîg, sê awê Sarcon zelal. Reyna zî merheba. Eke ina yo serra ma tedib, di serro korona, jehr korona, bestîya û pistin ma însonêtona, ma yona serra û ser vîyarna ra şî, ina ser guerê, ti dî von texmîn mîladî yona ser ma qêneyê. Ama ma sê ser nî ez xwu vacir, sê çî bimbarek kên. Yanî, hanî ti dî tey semê Noel a, semê Hezretî Îsa ya bimbarek kên, rêz mi ci rê est, ez ew semed nî, hin bû resmî, yanî êr, sewe sê soy wexto ma wirişse, ser bina 2022, ew semeda ma bimbarek kên. O ine ser iz bî tîcarî, yanî mesela ez êr Antalya çiya çarşu îtya ca. Onîn her ca mesela dar xemilnênî, çikolata kên hazir, paklawa kên hazir. Yanî mîsal çîyo ez wazena vaj kerda tîcarî. Yanî milet sê tîcarî bimbarek kena. Ew semed zî hin bîya sê yo kultur pîrûn. Yanî mesela merdim ma kî inî zerron bimbarek kên sê ma vaj, serserê cuyeyîş, nîyo bîyeyîş Hezretî Îsa nîye, sê yo kultur bimbarek kên, ma z ona sê yo kultur bimbarek kên. Wext şima û serrê şima newî weş ib. Înşallah qeder şima, serra newî, kar û gurê şima bereket tê. Înşallah welat ma azadî, zon ma z azadî û demokrasîyê ma verşeyîş bib yo wesîleya serra o qide. Ini semeda ewro mi waşt yo programo ganî ma virazi, mêman programa Hamburg ra Musa Sone, Musa Sone xwu haw uca cuyen, tor qicon xwu ya, domanon xwu ya uca cuyen. Ama Musa Sone him tirkî û him zazakî, zon zazakî şîro nusen. Xêr amo. Ê dima zî Murat Çiftçî reya verîn haw ben mêmon Gaxon TV. Ew z xêr amo, şar ma yê Çolîg o. Ez qedero ki yo dîrê serro ey Facebook hesabî de ma vaj onîna ci ra, sîyer kena, temaşe kena, yo kar û guro pak, zon ma ser, zon kurdon ser, zon tirkon ser, dêron weş von, weş iz nusen, ew birê xwu, yon embaz xwu, şima bêk zaf cê dî, nat weta şên konserton don, şên tê vêvon. Ewro z ewij bû mêmon Gaxon TV, xêr amo. Mîyon xêr de, sarê çimon ser. Şewê şima mêmon pîyor weş ib. Ez Bingöl Çewlîga şima pîyor silom şirawena. Ma hênc bi mêwon ti, Rabbim programêko xeyrlî ker înşallah. Musa abi, merheba, Almanya ma silom şirawen. Ay Almanya zaf heyron ma est. Ma çenê kelom muj yo qê gurbet. Ay uca, a zaf uca ez gurbet, a zaf gueşnon sera. A besta mi nuşt, a Almanya, yo gêra mi va konca erebe têra şin, va a kelomê ti vana ma qê xebat şê gurbet o, welat ma yo hesret o. Dayê mi dima bermena, ma na yo keloma nî, ma lazêne vay înşallah kelom. O qê sera newî, sera newî ma belli wa ay, ti zon ay in Mezopotamya bölgesi. Ma serê salê kenê, ma eka nîya. Ê ma bad 30 ruej. Bad 40 ruej ma serê salê kên. Ama ena yılbaşı ma nîkên. Zaf program mi ro me nişya. Ez şew yılbaşı nişen program nîkena. Çünkü mi Bursa program kerdê, eşa mi yo kafe müzik kerdê, mi honêko zaf xirab dî, uca pê en yılbaşı nîvêje. Ama serê salê ma, ma kelamon von, serê salê ma, ay ma helal a, ma ay xwu ke. Belê, embazê madem ki Murat Çiftçi va, Murat Çiftçi heqeten vengî, o ti von yorum yi, şîroveyî zaf weş. Gaxanê 2022 muya ver mi hezreyî dest pê kerd. Xarpêt welat ma Zazon id, înşallah ben Murat embaz iz eya Gaxon id sey yo hozan beno tor inkê raz bimbarek kib çimon ser. Înşallah. Hadi çimon ser. Belê, Musa bira, ma sifte xêr ameyîş Musa Sone bikir. Musa Sone, tiz xêr amê. Fermandır. Ti ey sekin, keyf hal tu? Ez îtya ra, hela bin Murat embaz va, gerçekten hani ma semê zon Zazaya hani ê wej yo davetîya amê se ma waşt tor şima, ma waşt semê Zazaya eg yo çî ben se, ma zî yo binê yardım bik. Şima dest dayen. Yo program ben, yo bername ben, yo herhangi yo çî ben, semê Zazaya, zon Zazaya. Yılbaşı eğlence ma için. Ama hani çi ona ruej, çi vaj, takvim ra yo ruej biya kêm, Allah xêlî, iniz xirab yo çî nu, iniz hani guniz nu, çi dîn ra zî nivjen. En son zamanı dîncî ma binî bî zîyed, hani yo bini ek ti vaj yılbaşı kutlamış, von ti dîn ra vijyo, xwu yo çîz çin. Ma semê zon Zazaya ê ruej ma amê pêser, ek ma dest ra yen, yo şîîr, yo tirkî, yo kilam, yo işte yo qalkerdiş, ma dest ra yen se ma eşkên vaj. Eğer ana takvim ra yo ruej biya kêm, yo ser biya kêm, hani hicri takvim, miladi takvim ma kerd kêm, yo ser, ma yo ser bî îxtîyar, gilê ma yo tena bî, yona tena bî sipî. Aslında ma gere o qede bon tira. Honc ine sera 22 înşallah wa pîrun xêr biyar, takvîmî yo değişik. Wa pîrun xêr bi înşallah, ina korona, ina vîrus înşallah ma ra sera şen. Înson binî nefes kên, şence yo bînuna yên, in program ma înşallah gonî biyên meydon, mon konseronu biyên meydon înşallah, ey rojoniz ma Allah bid ma bîneyîş. Amîn. Belê, Murat Çiftçi deza, ez hes kena ti e dêrek ser gurbete vac, semê Muse û şexsî de semê qijo ma Ewropa êra ma dest pê bikir. Ma gurbet vajin, ma eka yo bên vaj, ma bacî gurbet vaj bên. Tamam, rind ben, senî wazên. Tamam, ma gurbet, ma tiya de înşallah. Şew şonê mi di şewono, xeber kota mîyon dewono, xeber bidên doxtorono, derdê Murad ma girono. Xeber bidên doxtorono, derdê miletêm girono. Meşo, meşo, gulê meşo, ez ti semêd biyanê weşo, ti mi bigêr ev ben weşo, ti mi nîgêr ez nêweşo. Meşo, meşo, gulê meşo, ez ti ser biyanî weşo, ti mi bigêr ez ben weşo, ti mi nîgêr ez nêweşo. Zewac bizer emer dergo, zewac bizer. mir kulo derdo, mi hes kerdo şar xur berdo, zerrê mi bîya kulo derdo. Mi hes kerdo şar xur berdo, zerrê mi bîya kulo derdo. Meşo, meşo, gulê meşo, ez ti ser bîyanê weşo. Ti mi bigêr ez ben weşo, ti mi nîgêr ez nîweşo. Meşo, meşo, gulê meşo, ez ti ser bîyanê weşo. Ti mi bigêr ez ben weşo, ti mi nîgêr ez nêweşo. Ez heyran Allay tu, ti mi bigêr ez beno weşo, ti mi megêr ez nêweşo. Çi weş va, zerrê tu weş. Murat bira, ti hes kên yonas vacir, dehbin vacir ma bacê şi Muse embaz ez. Tamam, o zaman ez gurbet vaj. Ehe, zaf rind ben. Ena dêrê mi ayze qê xebat şi gurbet, ayze Almanya de, ayze Fransa, Îngiltere de, Îsveç, Norveç de, ayze memleket xwu war verdo. Hesret memleket mend, ay düşünce ra mi nuşta, ayze gurbetê wana kelamê mi pêr, aye gurbetê ma hemşerimê ma rê bîyer înşallah. Ma qê xebat şi gurbeto, welat ma rê bêw hesreto. Ma qê xebat şi gurbeto, welat ma rê bêw hesreto. Dayê mi dima bermena, zerrê ciger mi helnena. Daykê mi dima bermena, zerrê ciger mi helnena. Ez bimirî, ez bimirî, hey wax dayê ez bimirî. Ma sek dayê qeder ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ma sek day day qeder ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Dayê qij ma werdê werdê, ez ho şina day mevermê. Dayê qij ma werdê werdê, ez ho şina day mevermê. Mecbur nêbo ez şi şêrî, hesret qijon ra bimirî. Mecbur nêbo ez şi şêrî, hesret qijon ra bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, hey wax dayê ez bimirî. Ma sek dayê qeder ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ma sek day day qeder ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, hey wax dayê ez bimirî. Ma sek dayê qeder ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ma sek day day qeder ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Can, can. Ti weş û war ib, ti weş û war ib. Bravo, selam. Allah emir der. Murat Çiftçi, heqeten wir dêr tu zaf weş mi ra şî. Zaten dêrun tu ez zaf ra teyn muşterek kira wext waton bi. Hanî von şîrove, nîyoz yorum, tu rind heqeten, pak û temîz, sê tu. Belê, gel embazon, sêrwon ma yê gamê, ez hes kena, hetonê Musa embaz yo şîr kerd hazir, ez nameyê yin bonir eg mi dî se, silom yin êst, çunkî Mehmet Özdemir çimon ser, Şehmus Basikçi, eg mi xelet wend se qisur cimon, ti çimon ser amê. Said Aydin, deza ti xêr amê çimon ser, Zekî Koç çimon ser amê, Hecî Özçelik çimon ser amê, Emre Bukan ti xêr amê çimon ser, Îsa Baytaş ti xêr amê, Kazım Koçak ti xêr amê, biro dira, Sabri Pamukçu Xoca ti xêr amê. Kazım abi ti xêr amê, Kazım abi. Kazım abi zof değerli o şair ha. Wellahî. He. Heqeten ez nizona bo embaz teyê zaf giron yanî. Rona Kazım embaz mi sîyer ken ama çirey mi yo çekû vaj ez şaîr a, nîyo mi cê nidî ez pê nehesîya. Xêr amo çimon ser. Yunus Çiftçi, xocê mo erciyayê tiyatro, Çolîg amo. Çimon ser amo. Belê. Gel embazon, şima zon, ma yo gaxon, şoy gaxon tiya Antalya kerd. Yunus Xoca yine ma sekin yî zamê tiya, weş yo şo viyert. Inî şoon ez, sê macî cîron ez xo nika organîze kena, ama sponsor embazon, e şod bî ardim. Semê na şo ez êr dîro mi nuşt, hema çi embaz xo eşkera nikerd niva. Ez hes kena ven dona ko ma sîyer ken, semê sponsoraya kom biwaz hendê yo dalpa biz, ardim bibse, ma ci ra kerdê çimon ser. Musa bira ti xêr amê? Xêr, non de cîran. Keyf tu hol, selamet reyna? Allah razı olsun, pêr hol înşallah. Baz ma tîya ra silom şawên, silom ma pîrûn rest. Tîya ra Ewropa ra, memleket ra, kom ra, kom ma silasnen, kom ma rê silom şawên. Silomîn ser çimon ma ser, silom ma zîn rest înşallah. Wellahî, ti mar çi kerd hazir şîrê tu, ma yo şîrê tu guştarê kir. Murad umbaz xerîbê ma înşallah yo ruejîna, ma yên înşallah. Belê. Cewab mi te. Ez yina. Mi va dayka delal yina. Ti mereq mek, yo ruej yina, ez yina. Mi va bayo, ez yina, ti îxtîyar nîyeb, yo ruej yina, ez yina. Tîj vîcina, tat ben yeşîn, varı çeren, ez yina. Hor bên vila, vor helyina, deri gimen ez yina. Dar vilkên, şîn bîcên, pispeli herên, ez yina. Şoy bên kir, astrêk asên, aşm bîcina, ez yina. Ez yina dêst tu gêna, ma guven key kên. Ez yina ma nişên wi qalon verînon kên. Ez yina ma çey şimên tor weyon bireyona. Ez yina ma pîya gêrên ey kuyon o waron ra. Ez yina ma pîya gêrên ey kuyon o waron ra. Ez yina ma qesas wi xerîbê ra gên. Ez yina ma qesas wi xurbetê ra gên. Ez yina ma qesas wi xurbetê ra gên. Ez yina ma qesas wi şoyon bîhonon ra gên. Ez yina ma qesas wi ruecon bêkeson ra gên. ez yina, ma qesas xwu ruecon bêkeson ra gên. Sarê şima weş. Ê wellay, ti bî ma qesas tu, qesas xwu pîya xerîbê ra bigir, ma zê xerîbê de. Yanî ez mesela Antalya de ama xerîbê ya, ez xwu xerîbê hesibnena. Ti weş û war ê. Weş û war ê. Belê, embazêk newe ame, ez vajir Elî Güneş, ti xêr ame, çimon ser ame, Bingöl Sayın, ti xêr ame, çimon ser, Îlhamî Çarîtekin, embazo delal, ti xêr ame, çimon ser. Ahmet Yondaş, ti xêr ame, saro çimon ser. Saro çimon ser şima ame. Murat bira. Abi. Hedrê tu çi est, ti ma rê vacir? Qey kelom ti von. Yon ti veng hol nîyen telefonê mi. Erdem mi hol ayar nîkerda, mi nizona. Ana veng tu rind yen. Veng tu rind yen bira. Biyer wa. Ê tu rind yen. Ti ma rê çi kelom kerda hazir? Kelom zaf e, heya sê vaj nêqedîya. Ê ti xêr xwu di hebin pîyeser vajir. Embaz ma ê ray ma sîya kê wa binê ora mirdi. E, tamam, o zaman ma yo kurmancî ma vajo o zaman. Rind ben, kurmancî, tirkî, kom zon ra zon vajir. Ma hîrê zon heme von yanî, kelom sıkıntı çin a. Ma pîr zon a. Înşallah, çi hol, ma zaza pîrû zonon zon, şikir. Umrêkê wez romî me benê delalê wez romî me. Kumsorê we fendî me benê, kumsorê we fendî me. Xulam çavê reşmelek, eşqa keşka gundê me. De yar yar yar, de yar yar yar, de yar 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 yar, de yar yar. De yar yar yar, de yar yar, bê te xewka min nayê. De yar yar yar, de yar yar yar, de yar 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 yar, de yar yar. De yar yar yar, de yar yar, bê te sebra min nayê. Umrêkê ser zinara, belê delala ser zinara, kulîlka nava dara, belê kulîlka nava dara. Heyfa çavê reşbelê, ketiye destê neyara. De yar yar yar, de yar yar yar, de yar yar yar, de yar yar, de yar yar yar, de yar yar, bê te sebra min nayê. De yar yar yar, de yar yar yar, de yar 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 yar, de yar yar, de yar yar yar, de yar yar, bê te sebra min nayê. Yunus, aleyküm selam. Ay, hevalê mi ze ma dir yen Elazığ înşallah. Yunus, ay, gurbê mi, heval mi Yunus Qapaxan iz ontîya do. Yunus, ti xêr ome, ez yorumon nêvînena, handêk ina dor don kuntîya ekran ez vînena. Botira, Şükrü Abay amo, çimon ser amo, Yunus Kabaxan amo, çimon ser, Bingölê Sayın zaf çapkon don tur, Murat Aran, silom ken, Bingölê Sayın von se, botîya ra tu von falan dêr mar vajir, yo dêr wazen, ti nuşte bînên? Çi dengbêjkî? Wele von se, von se, vindir ez biyar, yo dêr wazen von se, mi nidî, Zervet Erse parçasını diyor, rica ediyoruz. Ha, Zervet, tabî, tabî, Zervet az kelamê min a, ay ba pê qelemê xwu nuşta. Zervet, Musa bi Zervet çire werda? Va Musa bi Zervet werda yon nêwerda? Musa, bira, tu rê von ra, von tu çe Zervet werda, şima Zervet, Luel ra von Zervet. Ma Luele von Zervet. Ay Çolig ma, ma Luele von Zervet. Kurmancî xewre, Tirkî börek. Halika ma me memleket şikir nasîb bina, la hetî nasîb nî. Luelê ma Çolig meşhur a ha, qawurme kende eka ez pê kelamon vona çiqeda ma pojî. Ez pê kelamê xo eka vona. Belê, tamam, ma Zervet vajin. Nomê vêng ti hon mîyon ma do, pîyoz qawurme tontur tedo. Wext pêşena ez hîr vejena, wêr kalon ma verênona. Wext pêşena ez hîr vejena, wêr kalon ma verênona. Çi çireka, çi bireka, dayik pojena Zerveta. Çi çireka, çi bireka, day ez wena xwir Zerveta. Welat ma di yo ziyafeta, xurbet xerîbet hesreta, zazê tera von Zerveta, ti wên nîwên mirdî çinya, zazê tera von Zerveta, ti wên nîwên mirdî çinya, çi çireka, çi bireka, dayik pojena Zerveta, çi çireka, çi bireka, day ez wena xwir Zerveta. Day pojena mişag wenî, vêw pojena qijon wenî, rûn kelima kenî serî, pê deston ma xwu rê wenî, rûn kelima kenî serî, pê deston ma xwu rê wenî, çi çireka, çi bireka, dayik pojena Zerveta, çi çireka, çi bireka, day ez wena xwir Zerveta. Wey can, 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 can. Ti weş û war ib. Ez ka vînena, hozano ma ra Rêzan Rêzdar, xalzê min o erciyayî zaw ma sêr ken, xêr amo, çimon ser amo, ser o çimon ser amo. Îke mêmon ma Musa Bakî, şar ma yê Dêrsim. Musa Bakî, ma Evet, selamet bira. Ben de. Ti eşkenî telefonê xo. Murat Çiftçi, Nika veng zaf nîno. Veng to rind ya. Veng to rind ya. Ha. Nîyarim do. Zaf rind o, bes. Ake. Ake. Veng tene yankı keno, çima alvaz vengê xo kapan. Tamam, alvaz var. Tamam, alvaz var. Vengê telefonê xo. Ha. Ya telefonê mi de o keno. Ez kulaklık xo biyar ya. Tamam. Tamam. Telefonê xo eşkenê. Ya işte trane bu, nus çen trane abi. Cor ra aker, cor. Cor ra aker, cor ra. Uzun tren yapıyor ki, uzun ki. Cor da aker, tam ekran de. Ne, ne be? Musa Kîlve, veng mi yen pise, ti telefon xo tey çot asên ya, telefon tu qeldîyo ra, qeldîyo ra. Macira bi veng meka yen şima? Eke veng tu yen, Murat Çiftçi, ama cê ekran tu sîya o. Çira geres? Ti kamerayê xo gureta. Yok, veng xo, mîkrofon bigir, ti kamera gureta deza. Allah Allah. Hey çî bikir, hey kontrol ik. Ha, pardon. Belê. Kîlve, ek veng mi yen tu se tiz ekran xo tam ik. Musa Soner. Heyro Allah şima, sêrwonê şima pîyer xêr amê, selamet amê. Kîlve. Aha, ona qede tom ekranek, Murat Çiftçi embaz. Ti se kerse, ti kamerayê xo gureta. Kamerayê xo akir bira. Murat Çiftçi, veng mi yen tu deza? Abi, veng şima yen ama ekran mi çi bi tarî, nizona wele. Ti zon se kir? Eke ti yayın ra vecir, telefon xo kontrol ik, newe ra bî, tamam? Ti erine bî, tamam. Sinîg ame to ra o qidî yên. Tamam. Musa Kîlve. Veng tu, tu veng xo guret, mîkrofon xo akir, veng mi yen tu se mîkrofon xo akir ve. Bira, nêbeno ya. Qey nêbeno? Telefon nîya vindo. Ya, nêşkino. Tamam, be. Tamam. Tamam. O zaman, o zaman ben de dahil, Musa Baki bize birkaç şarkı söylesin, o ayrılır zaten. Biz devam ederiz. Musa Baki, hawazo erciyet. Çand kilamanê xo vazo, ti xatirê xo biwazo, ti wextê tu kêm bibi. Heh. Telefonun mi sorunu yok. Sima di kilamaz ez sima bêrica. Wî de urze, urze, heydem sodir o. Wî de urze, urze, heyderem sodir o. Sarê xo wêdare, derd gina mi ro gowî. Sarê xo wêdare, derd gina mi ro gowî. Wî de meke, meke, lawo zalim meke, xemsey derê mi mebe, o xona jû keko gowî. Xemsey derê mi mebe, o xona jû keko gowî. Torun de bî veso, kon ra cero. Torun de bî veso, Gerek cenizay derê mi bêro gonî. Îstanbula têrê amo go. Gerek cenizay derê mi bêro gonî. Wî de meke, de meke, de, de, de. Law zalim meke, de, de, de. Wî de meke, de meke, de, de, de. Law zalim meke, de, de, de. Hemsey derê mi mevêne. O hona jû keko goyî. Vengê to weş bo. Vengê to weş bo. Bimane weşîye de. Ez sima rê jû kilama bîne vazena, telefonê mi rê zaf veng yeno. Tenek newes o, sera nowîr ez newes kunze. Belê, belê, tamam. Tamam. Verva qisleyî de mekan gureto, name Duzgin o, Duzgin Baba o, Baba Duzgin o. Hen kêf kar keno, çila vineto, name Duzgin o, Duzgin Baba o, Baba Duzgin o. Hen kêf kar keno, çila vineto, name Duzgin o, Duzgin Baba o, Baba Duzgin o. Xozarino jêre, cêron ververe, jara zalala, ma rê hevala, ma rê hevala. Vana efkar meke, na orosneno, name Duzgin o, Duzgin Baba o, Baba Duzgin o. Vana efkar meke, nika rusneno, name Duzgin o, Duzgin Baba o, Baba Duzgin o. Verva qisleyî de mekan gureto, name Duzgin o, Duzgin Baba o. Duzgin Baba o. Vana efkar meke, na orosneno, name Duzgin o, Duzgin Baba o. Duzgin Baba o. Sima wes bê, sera newîye pêrin haştîye de weşîye biyaro. Soyna se vajîme. Na saete qaytê xo bî. Sima kî selam vajî. Xatir ve sima. So asmîya newîye xêrlî bo, wes bo, haştîye bo. Sarî çimon ser. Sarî çimon ser. Dersim değil mi Musa? Dersim, Dersim ya. Musa. Mersi, selam. Mersi, selam res. Selam bira. Sonê sima wes bo bira. Zazakî ma û Dersim binêk hina ferqlî wa, Macir abi. Belê, mi mîkrofon guret. Ma von şewê şima weş ib, ay Dersim wa şewê şima wes bo. Belê, Zazê Veroj iz von wes bo, Diyarbekir iz von wes bo, nuştiş id o qide. Ma von weş ib. Weş. Yo standart yo zon ma çînî be o semed binê ona qide est. Hin kom bedilîya, kom raşt, awe tabii ki her bölge göre xo raşt. Ma zon ma çaray, belu ben şivera. Ay Dersim zon Dersim ray, Bingöl zon Bingöl ray. Ma vat weş bu zon, şar zon ma Çolîg ray. Belê. Ez wazena Musa êr maşallah ez bo tira Macîr, Musa, Murad û Musa Bakî. Çer heb me maşallah înşallah serre de 2020 de ma ço meber. Meber. Ez wazen Musa Kîrva mar şîr bonir, apê Murad bira mar çond heb dêron pîyeser va. Yanî êr yo şa o qide o binê ona lez û germ şuer. Ma çend kelam wa Musa bi mar şîr bon. Ê, wa Musa Kîrve mar şîr bonir û eya pê ti dewam bikir bira. Belê. Kîrve kerem, kom şîrê tu a sirada se? Veng yen. Veng yen Kîrve, ama înternet pî kî ti gereka güncelleme von ya, ti gerek newe kir. Çi re re fîşe bonj wa newe. Înternet tu re re cemdîna. Beno. Enke veng qul yen. Enke veng rind yen. Ha, Kîrve, veng tu qe nîyen? Tu xo vîra kê, mîkrofon xo anike. Kîrve, eger veng mi yen tu se, tu xo vîra kê, mîkrofon xo anikên, ya. Xeberê tu bib, veng tu nîyen ma. Veng çin. Kîrve Musa ti sek çîk iz niva çün veng tu name ma, ma tor Murad Çîfçîya çond kilamon dewam bikir, ti ma sîyer bikir. Heta o hay ti eşkên telefon xo yo bini kontrol bikir. Tamam Kîrve. Wa Murad mar çond heb dêron vaj, ti hê bon telefon tu nîyo apetê tu se bîya qey veng tu nîyen ma, tamam? Ti kontrol bikir. Murad bira, ti eşkên mar dêron xo çond hebin pîyeser vaj bira. Tamam, veng mi yen ka? Veng tu zaf rind yen. Veng saz mi zî yen. O zî weş yen. Tamam. Serê sodrî ma bi xêr dî, Cemîla min, Cemîla min. Serê sodrî ma bi xêr dî, Cemîla min, roca ra min. Ez o sono xatirê to kî, Cemîla min, Cemîla min. Ez o sono xatirê to kî, Cemîla min, roca ra min. Şenê vinder payîz bêro, Cemîla min, Cemîla min. Kêna vinder payîz bêro, Cemîla min, roca ra min. Ez çîneno to tapul kir, Cemîla min, Cemîla min. Ez çîneno to tapul kir, Cemîla min, roca ra min. Can, can, Cemîla min, rojana min, can. Belê Murat bira, kilam milet hes kena pîyeser vacê. Yona kilam vac, Musa bira ti xêr amê rêna, veng pê sinî yenî key? Veng mi nare hol. Ona zaf rind. Eke wa Murat bira ma rê yona kilamê xo vac. Ti ê apê. Tamam. Wa Murad umbaz hatun ser sibay vaj, ma guştarî kên. Aynen. Ma çenê van da bun, bes vana to mi bimon ha. Nê, nê, embaz, Gaxon TV zafê yin tu guştarî nikerd yanî. Waxt ma zî est, heman 40 deqî waxt ma est. Tamam, eka kom ça ma temaşa ken, ez pêrune silom xwu şirawena. Ez Çoling ra wa, ez Selaxon ra wa. En hotel ser ez muzîk kena. Ez pê saz xwu kelimon vona. Grubê ma esta, nomê grubê ma grubê Solhan, Selaxon. Heval mi est Yunus Kapaxan, ma gere înş pîya bikotê de, nasîb nîbi. Înşallah başka yo roj ma pîya kunde. Verê mi saz cene, muzîsyen ma est. Zaf grubêka ma weş esta. Ma düğün salonu de xebitîn. O minon ma emser 156 hê bêwe ma kerd. 156 hê bêwe ma emser ke, her yo bêwe 5 saet ma sahne vindert. Dete artık hem bizon çendek ma bi rencon, veng ma hem bi rencon, beden ma bi rencon. Non kolay nîye girotiş yanî. Gere însan emek bid. Tabi, ma pê xwu ma bin ma hana yo xwu bişasnayîz ama yavaş yavaş ma han yên şinasnê. Înşallah Facebook id xwu ra ma zaf aktîf. Instagram id hakeza na pêr ma şasnên. Ay Ewropa z. Musa Bey geçen mi şasnên nizona. Ewela mi şasnên. Belkî tiya newe mi di wela nizona. Ma yo direy dî ana deng ame, dêriz weş bi yanî, ama new ma dî. Pê keyfweş bîya, înşallah ma pîya rinê micul beno ma bîya werê. Înşallah, înşallah nasip. Înşallah ek ma se ma rinê abi can. Xwu vîra mek, ti zon, Xarpiyetço ra vajir, Gaxon id Murat Tor grubê xwu yen. Înşallah, 15 Ocak nê? Ocak ma Zazakî tere, ez Zazakî ma kêm aslında. Çile, çile. Aşmê çilî. Çile. Aşmê çilî 15, yani 15 Ocak'ta inşallah Elazığ'da Zazaları, tüm bizi sevenleri aslında, Zazalar demeyelim de, Macir abi. Tamam. Tüm bizi sevenleri, yani orada tüm hemşehrilerimizi bekliyoruz inşallah. Orada güzel bir gece yapacağız. Güzel kelamlarla, güzel türkülerle güzel bir gece yapacağız inşallah. İnşallah. Şewêko bena weş Homa bîyaro înşallah. Pê kelam xwu, pê veng xwu ma yên Homa bîyaro. Xora şehrê Bingöl tiyatrosu ay zê sêr kêrd, pê ku yaşon wer kun war. Ay memleket ma sergilemiş ken. Ay kültür ma sergilemiş ken. Ma aslında ma tek değer nîdon tiyatro, aslında tiyatro zaf önemli wa. Mesela ez şehrê Bingöl mi sêr kerd, ku yaşon ver hasıl mi çim ra ame yanî. Hem tiyatro sergilemece ma kelama ve şewika zaf weş bena înşallah. Homa biyar werî wa salon ez gir înşallah xinca xinc bena dewama biyar werî. Pê îzin Homay. Ez yo kelam daha en az mi nuşta, aslında müzik alıntı wa, söz ay min ez. Ne bu zaf dêr mi est, macira bi. Mi zaf dêr mi. Heta eşkên vaj. Musa embaz hem dewij min o, hem kerwê min o, hem zaf mutewazî. Ti heta eşkên vajir. Beluk însono hol, vatê pîrik min o. Înson hol von rê yera muejnena zê ayna ha. Înşallah o kadar. Ayna belû ha. Yanî gerek mütevazı însanêk o. Înşallah. Eyvallah. Waştêm kot hono şewon heywax yarê yarê, bejnarim bazê vorê şirîna yarê yarê. Monena awa zelal heywax yarê yarê, çîçeka zê verderê şirîna yarê yarê. Monena awa zelal heywax yarê yarê, çîçeka zê verderê şirîna yarê yarê. Ez zerdonon helnena heywax yarê yarê, zincir milid çarnena şirîna yarê yarê. Dismala deston mina heywax yarê yarê, ez ti xwu dir çarnena şirînê yarê yarê. Dismala deston mina heywax yarê yarê, ez ti xwu dir çarnena şirîna yarê yarê. Fiston simlî perda heywax yarê yarê, ver çimon mi di gêrena şirîna yarê yarê. Gula min şermonika heywax yarê yarê, hes kerdi zerê mina şirîna yarê yarê. Gula min şermonika heywax yarê yarê, hes kerdi zerê mina şirîna yarê yarê. Heskerdê zerrê tu ya, heskerdê zerrê ma ya, şîrîna yarê yarê. Zerrê tu weş. Macira bê şarj mi tay, ez şarj biker pawa, ez bêr, olur mu? Şarj mi bi tay, tamam. Ez yena, etya wa. Ti şarj pa kir, Musa embaz wa mar di heb şîro xo pîyeser bonir. Eya pê xo rind o saz xo bisaw, tiyelon yiniz bisaw. O bî nata, bî nata êr şo şoyê Zazona ma xo bi xo, Musa Kîrve ti xêr amê reyna. Înşallah ti ma ro di heb şîro xo pîyeser bonir. Ma dom kên. Hema wext ma z xêlek est. Kîrve veng, veng. Kîrve ti mîkrofon xo vîra kên. Kîrve veng, veng tu nîyen ma, mîkrofon tî xo ak. Hey, hey, hey. Ez şima rê yo kurmancî vaj, hetonê Kîrve ame. Mi va xezal, xezal, hay. dîro mala xizala mi bar kir çû zozana. Oy, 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 oy. Oy cebayê. Şewtî kule dile mi pir bûne. Hadi, hadi, hadi. Oy, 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 oy. Ez ê va kul û dilim heyada ra bî ez ê te ra bibim cem aşiq û cem hozana. Wa, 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 wa. Oy cefayê. Gelî gundîyan û cîrana ma hûn ê qey nizanin. Rûkê xezala mi sor bûne kutma tê lolo, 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 lolo. Wî de lolo, xilo ramû sana. Xezala min xeydiye, gelî gundîyan û cîranan. Ez ê nizanim va qîza sewa çi ye, oy, oy, nay, ray, oy. Xezal xerîb e, oy, xezal. Xerîbî zehmet e, oy, cefa. Wele mêrê xerîb li welatê xerîb de kûr e xezal. Min ê dîno bala xwe didime çaye Sîpanê, çaye Xelatê berfê hûr hûr lê kir. Oy xezal. Min ê bala xwe didime çaye Sîpanê Xelatê berfê hûr hûr lê kir. Oy cefayê. Min ê dî bilbilê malê xirab, oy, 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 li çiya xwe pajor da hêlîn çêkir. Oy xezal. Min ê dî bilbilê malê xirab li çiya xwe pajor da hêlîn çêkir. Oy cefayê. Sala par heya va çaxana xezaliya mi bûyî. Sala îsal mêrê heram rabûyî. Lalay, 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 wî de lalay, xilo dawe, lê kir. Xezala min xeyde, gelî gundîyan û cîranan. Ez ê nizanim va qîza sewa çi ye, hoyê, hoyê, nayê rayê. Xezal diyar e, hoy xezal. Xerîbî zor e, hoy cefaya. Wele mêrê xerîb li welatê xerîb de kûr e xezal. Belê, Musa Kîrve, nizona qey çî tu nîyen? Re re mîkrofon, re re. Ağzına sağlık, ağzına sağlık. Macir abi, ağzına sağlık. Wele, zer weş bira delal, Musa hetanî bîyer ti mar binê kilaman vacir xêr xwe. Eka etya goyayîş mi gure ti zon. Mi fîş ar kerd tiyawa, kerd prîza, mi etya kerd pawa, mi prîz nîkerd pawa. Ta men şarj mi xêdîyawa. Maşallah, maşallah. Çî terîm ben deza. Bêde babê feqrîyo qurban, mi go îro ava kanî lo dora min ê, ay lê lê wey li min ê, oy. Wele mi go serê mi zere. Qolê mi tew bazine, hoy, lo mi rebinê, way li minê, way. Îsal heft sale delalîka temam çin we welatê xerîb, gelo segrê bêviya min e, ay lê, lê, wey li minê, wey. Eman, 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 eman. Eman, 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 eman. Ay lê, lê, wey li minê, wey. Ay, were gedelo, lo, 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 gedelo, lo. Gede heyran navê qerejê, lê, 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 bişewite, lê. Gedekê mi sewarê gozekê, lê, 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 teq teqîne. Gede heyran mi terane go, mi birevîne nebe mala mamo, mamo bêbexte. Loy, loy, meşte distîne, oy, oy. Ay gede lo, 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 şuxul bête nabe. Xelq û alem bibê nabê, wez nabêjem. Ay gedekê lê min xirabe. Aqilê weso, lê, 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 wesê layê, way, way. Aqilê weso, lê, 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 wesê layê, way, way. Te por sorê, lê, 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 hene dayê, way, way. Te por sorê, lê, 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 hene dayê, way, way. Mala weso, lê, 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 malek wê da, way, way. Mala weso, lê, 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 taxa jor da, way, way. Te bi ravîsim, lê, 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 mala bavê, way, way. Te bi ravîsim, lê, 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 mala bavê, way, way. Aqilê weso, lê, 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 wesê layê, way, way. Aqilê weso, lê, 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 wesê layê, way, way. Mi digo me, lê, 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 te digo me, lê, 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 malan bar kir, way, way, çaydan kelê. Mi digo me, lê, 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 te digo me, lê, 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 malan bar kir, way, way, çaydan kelê. Navê yaram lê lê namele, ke lê lê bezira be lê lê porxeleke. Navê yaram lê lê namele, ke lê lê bezira be lê lê porxeleke. Min digo me lê lê lê, te digo me lê lê lê, malan bar kir, way way, çaydan kelê. Min digo me lê lê lê, te digo me lê lê lê, malan bar kir, way way, çaydan kelê. Pervaneyim pervane, ah û zar oldum ateşte. Pervaneyim pervane, ah û zar oldum ateşte. Perim değdi tenine, yandım kavruldum. Perim değdi tenine, yandım kavruldum. Döndüm, döndüm, nice döndüm. Ah û zar oldum da döndüm. Döndüm, döndüm, nice döndüm. Ah û zar oldum da döndüm. Hey, hey! Aramam derman derdine, görünmez yüküm gözüne. Aramam derman derdine, görünmez yüküm gözüne. Perim deyince tenine, oynar yüreğim içinde. Perim deyince tenine, oynar yüreğim içinde. Döndüm döndüm nice döndüm, ah u zar oldum da döndüm. Döndüm döndüm nice döndüm, ah u zar oldum da döndüm. Eman eman lawiko, ti mêrxwazî egîdo, xwîna te pir şîrîn e, jiyan ji te girtine. Eman eman lawiko, ti mêrxwazî egîdo, xwîna te pir şîrîn e, jiyan ji te girtine. Can, can, ti weş û war ê, çi weş. Hem, maşallah, maşallah. Kurdî, hem tirkî, hem zazakî, yo programê zaf weş. Murat bira, ti yo binê bariz, ma bo Musa embaz hala yen, yo mîkrofon, yo çî problem vijyen. Ez Musa embazo delal biyar ver ekran, înşallah na rê ma yo di şîron yî guştarê kir. Înşallah na rê veng yen, veng herhalde, wazen Murat daha ziyed vaj diye o qede. Nê, veng, rindê tu ver veng û ekran tiyet şen. Veng keyen. Zaf weşîyen. Kirve ti sitik şîrê xwu vajêr, semê gaxonê Xarpêta yo vengdeyîş tu est. Gaxonê ma ti Antalya ker vîyert şî. Ti wazên di cumlo vaj, serwono ma ra, ma ra, keremik o di heb şîro xwu ma ra pîyeser vajêr. Inke veng yen? Rind yen, rind yen. Ê. Sifte mesaj ti va vaj, no şîr ma bon. Sifte mesaj xwu di çeku her hes kena ti vaj semê gaxonê Xarpêta, Xarpêt welat mo, sinî o gaxon pawên. Ez gêrina sponsoron iz, ne derheq iz fikir tu ese, ti ma ra vaj rind be. Nike şexsen de, mi rona yo di aşme sosyal medya ez binê dûr menda, semê gurê xwu ya. In son zaman de ez onîya ki ti ina gaxon, gece gaxon Antalya de viraşta. Mi vatên qey xwu bin çatî yo partî de virazîna. Ama mi bizonên ti xwu ser hêkên, bağımsız şekilde ti hêkên se mi, açıkçası mi açık iz destek dîn. Ez kültürel yo faaliyet semê Zazaya eg ben se, eg ti ini öncülük kên ti ya da başka yo inson öncülük ken se, ez vona ki og semê zon Zazaya, yani in kültürel yo çalışma, siyasi yo parti niya ya da siyasi yo görüş nu ya da başka yo topluluk nu ya da örgüt niya. Sadece yo kültürel faaliyet, era kültürel faaliyet ça ben semê Zazaya, og xwu Zaza hissetmiş ken, og wazen ki ini Zaza zon Zaza biyar meydon, dima ziyêdik in programon yin ben, bername yin ziyêdik se, gere binî destek bid ini programon, in kültürel programon. In durum id eg helik de Xarpêt id ben, namê Xarpêt, namê icê Çolîg, o dumarê icê Zazê, xwu ra Zazê ekserî hey ica, o ey Zazê yin dest ra yin se, komik pê faaliyeta, komik pê maddi manevi eşken yo katkı bid se, ez yo fırsat, yo önemli yo değer olarak vînina. İnşallah hol vîyerina, keşke nasip bi maz bibca maz tor şima, maz o atmosfer bon tira ja bimon. Lakin imkon inkên hol nasên, inşallah yo roj nasip ben maz yên. Her ser inşallah wazena ki ti dest pê, in umbaz katkı bit bi. Etya ra, ica ra, komes ra yen sponsor olarak inşallah ma destek bit bi. Ti ca kültürel faaliyet bi, ma zî tera destek bicî. İnşallah semê zon Zazaya yo bini ma ver şî. İnşallah. Berxudar e semê mesaj tu yo qîmetgiran. Ti ma di heb şîron xwu bonir kîrve, ma guştarê şîron tu kir. Ez semê değerona honc yo şîîr ez wazina vaj. Belê. Weri bîyer o çax. Weri bîyer o çax. Ma way û bira bî, ma dest aqraba bî. Werri bîyer o çax, ma cîron ci bî, ma umbaz bî. Werri bîyer o çax, her çî ma pîya bi, bermê ma pîya bi, wîş ma pîya bi, dêrd ma pîya bi, dermon ma pîya bi. Werri bîyer o çax, dêrd ma pîya bi, dermon ma pîya bi. Ma şom pîya werdên, nonê ma yo bî. Çey ma pîya şimitên, kueçikê ma yo bî. Werri bîyer o çax, heskerdê ma bi, tengêd, herayêd, ma cey yobînona bi. Tengêd, herayêd, ma cey yobînona bi. Lakîn ma bî pîl, ma bî weyr qijon, ma bî weyr ternon. Perê ma bî zîyêd, kîyê ma bî gird. Qij ma, perê ma, girdê ma, ma yobînon ra kerd dûr, kerd tira. Ma bî serd yobînon ra, ma kerd duşmên yobînon, in menfaet ma, ma kerd duşmên yobînon, in sîyasêt ma. Ma xwu vîra kerd, may ma yo a, pî ma yo, doyê ma yo a, zon ma yo, tazîyê ma yo a, vêvê ma yo, warê ma yo, derê ma yo, mizêl ma yo. Ma xwu vîra kerd, feqîrê xwu, bêkesê xwu. Werri bîyer o çax, ma xwu bizonên. Werri bîyer o çax. Ma va qey ma tim tim muqtedîr monên. Ma girdîyer ço çin, ma holîyer ço çin. Ma nikuên deston, ma çey nimerên. Ma pê yersbeyîya emir xwu qêna, pê zêm, pê zûr, pê qalon, ma huzur qêna. Ma pê yersbeyîya emir xwu qêna, pê zêm, pê zûr, pê qalon, ma huzur qêna. Gêlwon, beyon, cîron, aqrabon. Ez on ma dest bidir yobînon. Bî ma ço dêrd mar nibenik dermon. Ma bib sê verînon, ma bib sê holon. Gêl wayon, bireyon, cîron, aqrabon. Ez o von ma dest bidir yobînon. Bî ma ço dêrd mar nibenik dermon. Ma bib sê verînon, ma bib sê holon. Tu weş ib, zaf weş ib, tu zaf bicî. Ti mar yona vacir, ez tu dima yo dêrê xwu newî şima r vaj, zaten itya welat ma çîye bina. 10 deqe mênd ma 2020 dekir. Mêmon bînêk ame, Yunus Karadağ ti xêr ame, Ayhan Varan, etmolog şar ma Zazon ti xêr ame. Çimon ser, Mahmud Başaran ti xêr ame, merdima embaz şima xêr ame, qisur cimon eg namê mi niwên. Musa bira ti mar yona şîrê xwu biwan xêr xwu. Musa Hoca, tamam. Mi hindêk şiîr weşdarî kerda, ez hindêk etkilenmiş nêbîya. Ez ti hin weş wend, ti mi ber qijkekî mi, ti hena mi ber zeman bê, ez hina ta mi hesir mi war. Wellahî zaf weş a, mana eşken biker kelom. Ti weş ib. Ma cira bi mana eşken biker kelom. Her dem. Ek izin te este ma özel qal biker, ez ine kena kelom. Ben, ben. Tamam. İnşallah. Etya z hesret zîyêd a, ina zî yo hesret şîîrî ma înşallah wazên vaj. Hesretê may, hesretê pî, nî bina kêm, nî qidina, wayo bira, welat şîrîn, hesret pîla niqidina. Wayo bira, welat şîrîn, hesret pîla niqidina. Bayo, bayo, pî mi bayo, ti kot mi vîr, pî mi bayo. Hesretê tu bîya sê kuey, berz nibina pî mi bayo. Hesretê tu bîya sê kuey, berz nibina pî mi bayo. Beşnaw dayê, bizon dayê, dinya yo hesrê tu nikna, na Almonya pîrû mi, bin ningon tu yo tuez nikna. Na Almonya pîrû bid mi, bin ningon tu yo tuez nikna. Lakîn, lakîn qismet amo itya, felek, felek nuşta bedil nikna. Qelem dayê, qelem mi dest nîya, felek nuşta, felek nuşta bedil nikna. Gueş mi sernên wayo bira, ma pêrû bî yo pî may ra, ma bî pîlo, ma bî girdo, girdê ma ma yobîn ra kerd, girdê ma ma kerd vila. Ez sê kirî, ez sê kirî, hesret zuar a, ez sê kirî. Şima pîyer hay mon qom xwu de, ez xerîb a, ez sê kirî. Şima pîyer hay mon qom xwu de, ez xerîb a, ez sê kirî. Naz qidîna, naz qidîna, dayê yo ruej naz qidîna, hesret tim barê mi nikna, yo ruej yina yêz qidîna, yo ruej yina yêz qidîna. Vay ağzına sağlık. Can, Kîrve, yo ruej yina yêz qidîna. Ti weş û war ib. Kîrve, Mustafa Solay birey tu anok Sarcon ra selam şawen, hema newe amo. Aleyküm selam, aleyküm selam. Selam mi ser zaf ci rê est. Birê min o. Aynen. Kîrve, ez yo kilamê xwu newi vajir şimar. Eger îzin şima est, eya pê ma teslîm Murad ambazik, ma kuên serra newî û ma program xeynên. Ben? Înşallah. Tamam, şima ek mîkrofon zimen se mîkrofonê xwu bibirnê. Ez wazena çond deqî ma serra newî kir, ez kêneka ma ya şimar vacir. Kîrve teyê mi kuştarî ken, Zekî Koç iz wazen gaxon Xarpêt id paşt bidir. Vacê ti ra vana wa hê tuya bîyer. Ez wazena êk tiya Hamburg id. Belê. Çêneka ma ya, rindeka ma ya, kêneka ma ya, rindeka ma ya, yo may pîra ya, kênek zaza ya, ya hin aza ya, waştî cîran zaza ya. Yo may pîra ya, çênek zaza ya. Aya hin aza ya, waştî cîran zaza ya. Vilê wisara, Gilî sêr dara, variş varona, rindê sarcona. Vilê wisara, gilî sêr dara, variş varona, hey, hey, rindê sarcona. Yo may pîraya, kinek zazaya, aya hin azaya, waştî cîran zazaya. Jo may pîraya, kinek zazaya, ya hin azaya, waştî cîran zazaya. Sêtî jê rêja, ya zerrê mi da. Sê aşm zaf rind a, ya çimon min a. Sê tîjê rêja, ha zerrê mi da. Sê aşm zaf rind a, way, ya çimon min a. Yo may pîraya, kinek zazaya, ya hin azaya, waştî cîran zazaya. Jo may pîraya, çênek zazaya, aya hin azaya, waştînî cîran zazaya. Belê, embazên xo vîra mekên, ca kena. Zerrê tu weş. Azabên Gawon TV, YouTube de, Azabên Gawon TV, ini TV bikên, TV xo. Yeqîn şima hesir ib, ez şima son wunena. Mi cuyeyîş xo de pîro kerd îspat. Ez merg ser di bib, yo dawa mîno kerd, heto merg şina. Ama watono ki yeqîn mi ci ra qedîya, ez xo abirnena ci ra. Ez şima ra son wunena, ez semê zon ma xo ya, gon mi zafîyer, guên mi zafîyer ki Allah medir çî guênon, çi bibe zey kena. Ama tey çî çi est, tey çî çi çin. Mi 40 heb ona kilom mi est, dêr mi est, ama mi çirey sponsoro ki vac, ez ini gurê sponsor a, ama tu ra tuê niwazena. Mi nidî, û mi z hend tenezul iz niker, îmkon mi z nibî. Yo kilamê mi newi, şima zon Atilla Yusufoğlu, yo şaro Kurd wenda, ez bîyati, weş iz wenda, bimbarek ib. Ama çond kilamon xo ez înşallah gaxonê Xarpêta pê mecal mi bibse, itya yo stûdyo ra ez xeftîya, çond hebin yin ra zî yo tena ez ina kilamê mi ra înşallah ez yo çond hebin yo tena, yo di tenê gore durume ez înşallah virazina. Şima zon ikey dîjîtal id kilam yo bi yo çi eşken virazî, şert û çi des hebin pîya viraz. Murad Ambaz inê rind zon. Ina kilamê mi ma newin nuştib. Homa yardımcı. Kilam weç. Belê. Murad bira, tom yo deqe mend ma ine welatê cog eza tê cuyîna, tê cuyên, ma bik serra newî. Ti mar çond heb dêron pîyeser vaj ma xatirê xo şar xo ra biwazir. Musa bira, diyo vatê tu est? Vatê mi one kutsal yo çî, Zaza, zon Zazay kutsal yo çî, sey tiya ez a vona. Ini kutsal yo çî ez a wazina ki komik eşken wa ini semê Zazaya dês xu berz înşallah. Şoy şima xêr ib, o ez musaadê xu wazina, silom mi pîrûni ra est, eyk ma guştarê kerd. Kîrve, ez şan tu z xêr ib, hetonî ke ma ra ambazonêk va ma semê şoy Xarpêta paşt don, yo cenab tu z, yo z Hec Mehmed Yildiz ib, ez şima wirdîn pîya ra teşekur kena. Ama Zekî ambaz iz cuwa ver çî wetenîn vatib, ege ma sîyer kên se, ege wazên se, Muse ambaz eşkên vînir. Ez teşekur kena. Înşallah. Şoy tu weş ib. Murad bira. Şoy şima xêr. Ta çimun ser Musa be, keyfweş be. Ti mar, Musa bira, ti mar işaret bikir. Yani meşu çey zaten ma derg nikên, va Murad mar yo di heb dêron Zazakî vaj, ma bi Zazakî heta hes ken se wa Zazakî Keyfweş, înşallah Murad Murad guştarê kena. Ma pê zonon xo ya bikir serra newî. Ayhan Varan hocamız bize diyor ki yeni yılınız kutlu olsun. Birçok arkadaş var gerçekten, Ramziye Yıldız, hepiniz hoş geldiniz. Bahri Kaya, Hacı Bahri Kaya, Ahmet Yıldız, Ayhan Varan, yine selamı var. İsmail Baytemur şairimizin selamı var. Mehmet Resul Aydın selamı var. Mehmet Resul Aydın. Mustafa Soner zaten söylemiştim. Qisur ci monên, mi çarna Tirkî, Tirkî zî yo zono delal, Kurdî zî yo zono delal, Zazakî zî yo zon, zon may ma o, sey şit may ma helal û weş, zaf zî rind. Şima weş û war ib. Serrê şima newî bimbarek ib, inkê ra ez vajêr şima û Murat Çiftçî bira. Wisar dîyeno kesa xerwişena dilo dilo. Kênek ha vêr derê pilas û şena dilo dilo. Erê wilay ti mi vîra nişena dilo dilo, nişena dilo dilo, nişena way dilo dilo. Feqîrî Çolîg mi vîra nişena dilo dilo, nişena dilo dilo, nişena way dilo dilo. O min dîyeno kesa xerpesena dilo dilo. Ti qe çirê mir mektub nênusena dilo dilo. De mi ra vaj tu xwir kom ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena way dilo dilo. De mi ra vaj tu xwir kom ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena way dilo dilo. Bîngol şewtî mij dumanê, negrî negrî, dayê negrî. Bîngol şewtî mij dumanê, zeman xirab wem têdanê. Zêkê kuştin bermalanê, negrî negrî, dayê negrî. Ew qomando bêîmanê, zeman xirab wem têdanê. Ma ci ra be veng mi yen se, ez hin daha misadê xo biwaz. Şima tebera teqreqê fîşekona tiya otel zaf ya ama rind asena vana şima ra asen tu ê? Wela şima ra nas. Ti ma ra bas da, hol cîron, şoy tu xêr ib, înşallah ma yo bînon vînên, bonê xwu ra şoy şima xêr ib. Ê, wellahî, şoy tu xêr ib, kêrwê mino delal. Belê. Sabe, ser çiman ser. Eyvallah. Wisa can can, kêrwe ma yo bînon qal ke. Macir abi, ez zaf teşekkür kena, ti êj ma bi mêwon ti. Ay zî êj ma sêr ke, pêron silomon xwu şirawena. Şewê şima pêron weş ib, ez hin kelamon nêvaj, qatê ma cîron est, wa rahatsız nêverin. Programêko weş ib înşallah. Ege musade te este, ma hin biqefin abi. Musade êdê tu yo bira, ez wazena ti semê gawonê Xarpêta yo vatê tu estê ey zî vacêr. Belê, ma ra ey vatê wazena. O ma tirkî zî vaj, ay zî tirkî nêzan wa bizanê. 15 Ocak'ta inşallah ya 15 ya 16 paylaşım yapacağız. Macir abimizin düzenlediği Elazığ'daki programa inşallah grubumla, ekibimle beraber orada gecede olacağız. Şehrim Göl Tiyatrosu'yla beraber bütün hemşehrilerimizi, bütün Zazaları, bütün Kurmancları, bütün Türkleri bekleriz o akşam. Güzel bir müzik ziyafeti olacak. İnşallah, değil mi? Ayın 15'i kesin mi yoksa Macir abi? Deza kesindir. Yani Elazığ Gaxanı kesindir. Ben hatta bugün bilet aldım. Bilet Elazığ'a yoktur. Yılbaşı dolayısıyla ayın 6'sında Malatya'ya buldum. Geliyorum. Buradan da zaten yönlendirmeye çalışıyorum. Ayarlamaya çalışıyorum. Murat abi, Almanya'da olacağız. İnşallah görüşelim orada. Evet, sponsor arıyoruz. Burada bizi izleyenler de, katkı yapmak isteyenler bana özelden yazabilirler. Geçen gün bir arkadaş demişti, işte hesabında bir banka hesabı paylaş. Arkadaşlar, ben size isim, soyismi, doğum tarihimi ve TC kimlik numaramı da vereyim. Hepiniz benim, ben açık bir insanım. Ticaretten zarar ettiğimi, banka hesap icralarım olduğunu, hesabım yok yani. O yüzden birkaç kişinin hesabını vermeye çalıştım. Millet, bizimkiler biraz çekiniyor. Nedense anlayamadım. Yanaşmadılar. Dolayısıyla göndermek isteyen yurt dışında Western Union benim adıma özel yazıp gönderebilir. Memlekette de göndermek isteyen yine PTT yoluyla gönderebilir. Katkı yapmak isteyen Zazaların genel kültüründen tutalım, Gaxan gibi tarihi bir bayramı yaygınlaşması için, hatta şöyle söyleyeyim, niye yapmayalım? Elazığ gümbür gümbür giderse, binlerce kişi gelirse, davetiye katkı yaparsa, hani Antalya'da çok güzel bir gece yaptık ama nicel olarak, yani nicel fazlalık olarak, yani seyirci olarak azdık. Ama diyelim ki Elazığ patlama yaparsa söz ben 10 gün sonra bunu Bingöl'de de yaparım. Yani dolayısıyla yaygınlaştıralım. Bütün milletler birbirlerine dayanışarak, katkı yaparak, sosyalleşerek var olmuşlar. Biz kesinlikle dürüst iş yapabilen insanlarımıza, zaman ayırabilen insanlarımıza zaman ayırmayan arkadaşlar, kol kanat destek verelim. Destek verelim ki biz gecelerimizi yaşatalım, dilimizi yaşatalım. Evet, İnşallah. Murat Bey. Şimdiden hayırlısı olsun. Ben bu arada bir şey daha söyleyeyim. Macir abi, biliyorsun hani kim Zazalar için bir katkı sunmuşsa Allah razı olsun. Ben bu arada da Zaza TV'de kurulmuş. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah orada da güzel hizmetler olacak diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. Zaza TV'miz de burada hayırlı olsun. Kim Zazalar için ne yapmışsa Allah herkesten razı olsun. Ben sana da çok teşekkür ederim bizi konuk ettiğin için. Çok mutlu oldum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Şewê şima pêron weş ib. Ma r dua bikerên. Ben de sana çok çok teşekkür ederim. Sesini, yorumunu, inceliğini, yumuşak üslubunu çok benimsiyorum. Çok güzel söyledin. Elazığ'daki gecede de mest edersin bizleri. Biliyorsunuz, inşallah, sizden başka da Dersim'de de Zeynep arkadaş inşallah gelir. Yani dediğim gibi işte tiyatro grubu var. Şairlerimiz, edebiyatçılarımız da olacak. Bu da kesin. Evet, dün gece Zazalar için tarihi bir gün. Sonuçta tarih onu yazacak. Tarih kitabına geçecek. Murat arkadaşım hatırlattığı için teşekkür ederim. Zazaların bir TV kanalı oldu. Uydu üzerinde. Çok mutlu olduk gerçekten. Çok ben de mutlu oldum. Çok mutlu olduk. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin inşallah. Yani orada Zaza TV evimizde izleyelim. İnşallah bizim de orada kliplerimiz yayınlanacak. Bütün sanatçılarımız orada tanınacak. Allah'ın izniyle. Hepimiz orada yine bir çatı altında olacağız Allah'ım. Ben öyle düşünüyorum inşallah. Ben sana yine çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle öyle. Teşekkür ederim. Biz orada olmasak da yeter ki Zazalar orada olsun. Zaza dili, kültürü orada olsun. Biz bugün varız, yarın yokuz. Önemli olan kurumlarımızdır. Doğru çalışma yöntem, eksikler olur. Yapıcı eleştiri yapalım. Hakaret yapmayalım. Kim ne yapıyorsa yapsın. Elini taşın altına koyan herkes değerlidir. Ben de teşekkür ederim. Murat arkadaşlarına da, Bingöl'e de selam. Herkese selam. Şoy şima weşî, bimonê weşî. Şima weş û war ê. Holegî şima est, holeg ma est, şar ma est. Serra newî, serrê 2022 ma pîrûnî bimbarek kib, şar ma bimbarek kib, azadî biyar zon ma, azadî biyar welat ma, sey yo bînî biyar welat ma, şima pîrûn hurmet kena. Yo qisur ma est, şima ef bikerên, xatir şima pîr. Şima ser. Belê, mi waşt program biqên, mi xelet kerd, çî kerd, a program ona qedîya.